Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, my name is Eko Ardian Novisa Putri. I am an English teacher in SMA Negeri 1 Banjarmasin, South Kalimantan. I'm also student of Pendidikan Profesi Guru dalam jabatan kategori 1 University of Lambung Mangkurat. I'd like to share a video of teaching learning activity in my class about personal letter. This video is taken on Wednesday, October 5th, 2022 at 2:45 p.m. until 4 p.m. Thank you for your attention and happy watching. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sit down please. Thank you. Good afternoon, everyone. Good afternoon. How are you this afternoon? Thank you. Is there anyone absent today or complete? Absent. How many person? Two people were absent? Okay. Are they getting sick or else? Sick. Okay, getting sick. All right. Today, Wednesday, October 5th, 2020, we are going to study about personal letter or surat pribadi. So you are going to study about two goals. There are two goals. Ada dua tujuan pembelajaran untuk hari ini. First, you guys will do analyzing. Kalian akan menganalisa fungsi sosial dan struktur teks surat pribadi dengan benar. Kemudian yang kedua akan mengamati teks dan menyusun kembali teks tersebut. Sudah lihat contohnya? Ini adalah bentuk dari personal letter atau surat pribadi. Biasanya surat pribadi itu ditulis oleh seseorang untuk orang lain yang sifatnya lebih pribadi. Kalau ditanya kepada siapa saja biasanya surat pribadi itu ditujukan? Friends, best friends, family, who else? Teacher, office mate, manager, who else? Friends, family, leader or manager, office mate. Ada lagi teacher. Ada lagi penpal atau sahabat pena. Biasanya dapat kenalan dari sumber tertentu kemudian dikirim. So hari ini kalian akan belajar dua hal ini, menganalisa fungsi sosial dan menyusun teks kembali. Ada 3 penilaian, sikap, pengetahuan, dan keterampilan. Penilaian sikap melewati observasi di kelas. Kemudian ada tugas di akhir, asesmen individual, dan ada kerja kelompok. Oke, sebelum kita membahas lebih lanjut tentang isi surat pribadi, so I would like to invite one of you to read the example of personal letter. Bali, 21st September 2020. Dear David, how are you friends? I hope you are always okay. Don't worry about us. My family and I are friends here. How is your family? Send them my best regard. Please continue the paragraph. In COVID-19 pandemic, I am very busy. I touch every Monday to Saturday, even though I touch from home. I also have to take care Mirah, my daughter, and you know what? Now, I am talking PPG. PPG is professional education for teacher. That I discussed last year with you in school. You can imagine how busy I am. How about you, David? What do you do during COVID-19 pandemic in your country? Finally, I would like to wish you all the best in your life. Alright. So
that was the example of personal letter. Okay, now the question is, what date is the letter written about? 21st September 2020. What about the place? Where is the letter written? In Bali. Alright. So, who is the sender of the letter? Ita is the sender of the letter. Ita is writing the letter for her friend or her family? Her friend. So, what is her name's friend? Devi. Is that personal letter? Okay. Apakah untuk family or friend? Sekarang kalau ditanya, so the content of the letter, isi dari suratnya, is that about bad news or good news? Good news or bad news? Bad news. How do you say that this is a bad news? Bagaimana kalian mengatakan kalau ini adalah bad news? Because they are talking about. Jadi dari surat ini kita akan menganalisa struktur teksnya. Mana kepalanya, mana badannya, sampai dengan kaki dari surat tersebut. Sampai sini ada yang mau ditanyakan dulu? Cukup jelas? Kita lanjut ya. Oke. Ini adalah pengertian dari personal letter. Daulat, would you please read the definition of personal letter? Personal letters are letters you write to people you have already know well or been familiar with, such as family members, friends, classmates, and or pen friends. Social function personal letter: 1. To tell good news or bad. 2. To tell about experience or activities. 3. Apologizing or giving advice. 4. Asking for help. Thank you so much. Yang tadi jangan gitu. Alright, so this is the definition of personal letter. Personal letters are letters you write to people. It might be your grandmother, grandfather, father, mother, sister, brother, or else. Friends, classmates, or pen friends. Social function, to tell good news or bad news. Yang tadi bad news atau good news? Bad news. To tell about experiences or activities. Apologizing atau permintaan, or giving advices, memberikan saran, or asking for help, meminta pertolongan. Sampai sini jelas? Nah, nanti di sini kalian tugasnya adalah mengidentifikasi social functionnya. Sebelum kita ke tugasnya, so I'm gonna give you a reward if you can mention or name several words based from this word. Jadi kita akan bermain kata di dalam kata. Apa lagi? Friends. Apa lagi? And. Apa lagi? And sudah and. Apa lagi? Best sudah best. Apa lagi? Apa lagi? And sudah and. Ada lagi? And sudah ada? Ayo. M is. Apa lagi? Friend? Best sudah best.
N sudah. Father sudah. Ran. Oke, apa lagi? He sudah, he. Fred sudah. Ed. Ed. Ed sudah ya? This is generic structure. Ada date, tanggal. Seperti ini. Tanggal mana? 12 Januari. Address. Alamat. 35 Senggigi Raya, Lombok. Salutation and name. Salam pembuka. Di sini mana salam pembukanya? Hello. Kemudian ada introduction. Yang mana? How are you, sweetie? I know you are angry with me because I'm writing to you. Kemudian ada body atau content of the letter. Bisa dari you know we are in Lombok right now sampai been everywhere. Alright. Closer atau penutup. I got to go. My mom is here. I will see you soon. Alright. So this is a complimentary close. Penutup. Lots of love. So. Kemudian ada signature. Lana. Biasanya akan ada ditambah dengan postscript atau informasi tambahan. Nah, ini yang disebut dengan generic structure dari personal letter. Clear sampai sini? Ada yang mau ditanyakan? Alright, let's move on. So this is your task. You will work in group together with your friends. Consists of 5 until 6% or people. You're going to discuss about the matter. Jadi ada 2 tugasnya. Pertama, kalian akan menganalisa social function, kind of letter, dan generic structure. While on the other hand, kalian akan mengerjakan LKPD kedua, yaitu menyusun kembali teks personal letter seperti ini contohnya. Jadi ada berapa tugas? 2. Yang pertama akan menganalisa social function dan generic structure. Yang kedua, menyusun ulang surat pribadi. Sampai sini ada yang mau ditanyakan? Clear? Now please make a group. Isinya 5 sampai 6 orang. Kalau sudah, leadernya maju ke depan, ambil LKPD-nya. Semakin cepat membentuk, dapat LKPD semakin mudah. Berapa orang? Berapa orang? 7. Pokoknya I need 7 group. I need 7 group. Ini dua ini aja kalau Ini kartonnya ambil sendiri. lebih. Ini kalau lebih berarti tambah. Yes, of course. Ya ampun, borahnya banget ya. Ulun deh. Ada 2 tugas. Yang pertama menganalisa teks, kemudian yang kedua menyusun teks kembali. Jika teks surat pribadi sudah disusun, maka silahkan tempel. Yang tercepat, 3 yang tercepat dan yang paling benar
Sudah? Ini perlu dinilai sesuai dengan aturan. Cepat dan tepat. If you can be faster, but your answer is inappropriate or wrong, then you might be getting down from the score. Jadi walaupun cepat, tidak tepat, maka bisa turun. Jelas? Clear ya? Cepat, tepat. Tepat sesuai yang dicontohkan. Sampai sini jelas? Sambil menunggu saya menilai, Adel akan memberikan asesmen yang dikerjakan di Google Form. Hanya 10 soal saja. It's okay. That's okay. Silahkan dicek Google Form di asesmennya. Kerjakan sambil saya menilai hasil pekerjaan kalian. Clear? Kalau sudah, silakan screenshot nilainya, nanti beritahu.
Oke, kalau sudah silakan kembali ke kursinya. Kita siap-siap baca doa. Sambil dikerjakan, sambil siap-siap pulang. Ayo, kembali ke kursinya masing-masing. Ayo, silahkan kembali ke kursi. Sudah ya? Sebelum pulang, can I announce the top 3 for the group task? Untuk materi hari ini semoga bisa dimengerti, bisa bermanfaat. Kemudian untuk pertemuan berikutnya, karena hari ini sudah menyusun teks, maka di pertemuan berikutnya adalah membuat teks surat pribadi berdasarkan pemikirannya masing-masing. Fair ya? Tadi adalah cepat dan tepat. Cepat, tepat. Tepat adalah sesuai urutannya dan sesuai yang dicontohkan. Jadi bukan cuma menyusun, tapi mengenali generic structure-nya. 3 besar ini dipilih karena waktunya cepat dan tepat sesuai yang dicontohkan. Jangan dipandang isinya. Jangan dipandang isinya. Semoga bermanfaat baik materi yang diberikan maupun yang sudah dikerjakan hari ini. Karena cepat dan sesuai contoh yang diberikan, so it's fair, very transparent. I give the first position for the group 1. So please, perwakilannya, the representative. Pegang dulu, pegang dulu ya, pegang di pojok sana. Ya. Kemudian secara urutan tercepat yang kedua, selesai, oke? Cepat dan tepat. Ada address, ada generic structure-nya, tulisannya juga enak dibaca. So, give applause for the group number 2. Oh, kelompok 2 nggak mau. Kelompok ketiga, so please come up to the front. Thank you for the group number 3. Daulat ya? Oh enggak, kalau enggak aku kasihkan. Alhamdulillah. So this is the big 3. Terima kasih untuk kerjasamanya. Semoga materi yang dipelajari bisa bermanfaat. Thank you for your cooperation. We'll see you again in some time. Thank you. Have a seat, please. So before we close our meeting today, thank you very much. And before you go home, your friends will lead the prayer for you. Okay. Ya, sebelum kita mengakhiri pelajaran pada hari ini, mari kita berdoa untuk agama dan kepercayaan masing-masing. Berdoa dimulai. Thank you everyone. We'll see you later.